musiały interweniować służby porządkowe i zamiast radosnej fety z wielkiego sukcesu Chorowskiego Ruchu, który po raz 14 w swojej historii zdobył tytuł mistrza Polski, mieliśmy incydent, o którym chcielibyśmy jak najszybciej zapomnieć. Dali znać o sobie chuligani, doszło do zamieszek, rozwydrzone grupy kibiców atakowały służby porządkowe i na nic zdawały się apele spikera, prośby uciekających przed rozwydrzonym tłumem kibiców, zawodników. Nikt nie chciał opuszczać płyty boiska. Nie pamiętam, aby na jakimkolwiek meczu piłkarskim, na wielkiej imprezie tego rodzaju ekscesy zdarzały się jak te, które oglądaliśmy wczoraj przy ulicy Cichej na stadionie Ruchu. Szkoda, że tego rodzaju końcowy akcent popsuł cały radosny nastrój tego wielkiego święta piłkarskiego. Chociaż warto podkreślić jedno, że to, co oglądamy w tej chwili, było dziełem tylko pewnej drobnej części sympatyków piłki nożnej zgromadzonych na stadionie Chorzowskiego Ruchu. Większa część widowni pozostawała na swoich miejscach i czekała na to, że drużyna, która zdobyła Mistrzostwo Polski, pożegna się ze swoimi sympatykami. Nie doczekała się niestety, a to właśnie dzięki takim przepisom w cudzysłowie ex-kibiców. Musiało tutaj służyć pomocą pogotowie. Nie wiemy jeszcze, jaki jest plan tych starć, jakie są efekty tego nierozważnego zachowania. Proszę, duże rury, drągi. Agresywność tych młodych ludzi przechodzi wszelkie wyobrażenia. Starcia przeniosły się poza boisko. Szkoda, że popsuto radosny nastrój, a my zamiast przeprowadzać rozmowy na płycie boiska musieliśmy wraz z piłkarzami przenieść się do szatni, aby tam porozmawiać z nimi o ich wielkim sukcesie.